Khua Adai dŏ hăng gih yơh, dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Mathêô črăn 22, mơ̆ng glông 1 truh pơ 10. Lơm anŭn Yêsu Khua yua dơ̆ng tơlơi pơhmutu, đah mơ̆ laĭ glaĭ kơ ƀing gơñu tui anai: Dêh čar pơtao adai jing kar sa čô ơi pơtao anŭn pơprăp pơhuă pơdŏ ană ñu. Ñu pơđar ƀing ding kơna ñu nao iâu ƀing pô ñu jak laih rai ƀơ̆ng huă, samơ̆ gơñu ƀu gưt rai ôh. Ơi pơtao pơđar ƀing ding kơna pơkŏn dơ̆ng hăng laĭ: Gih laĭ bĕ kơ ƀing pô kâo jak laih: Anai asơi añăm kâo pơprăp laih, rơmô tơnô hlô rơmuă koh laih, djŏp mơta pre laih, rai ƀơ̆ng huă bĕ. Samơ̆ gơñu ƀu lăng ôh, pha pô pha tui jơlan gơñu, đa nao pơ hmua, đa nao mơdrô. Hmâo ƀing pơkŏn dơ̆ng mă ƀing ding kơna ơi pơtao kơpĭ hăng pơdjai hĭ. Ơi pơtao rơañ pơđar ƀing tơhan pơrăm ƀing pô pơdjai mơnuih anŭn, čuh plơi gơñu. Laih anŭn ơi pơtao laĭ kơ ƀing ding kơna: Asơi añăm pơprăp laih, samơ̆ ƀing pô kâo jak laih ƀu gôp ôh. Hơnŭn ƀing gih tơbiă nao bĕ pơ djŏp jơlan klah. Hơdôm čô ƀing gih dưi ƀuh, jak bĕ gơñu rai ƀơ̆ng huă. Ƀing ding kơna tơbiă nao pơ djŏp jơlan prŏng, pơƀut abih ƀing pô gơñu bưp tŏm hiam tŏm sat, hơnŭn sang ƀơ̆ng huă bă kơtuai laih. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 28 thŭn anai, thŭn A. Tơlơi mơak klă yua kơ Khua Yang Adai brơi Ană Ñu rai dŏ hăng ta. Mơak kar hăng ngŏ hrơi pơhuă pơdŏ rơkơi bơnai. Jing sa hrơi ƀơ̆ng huă prŏng biă mă. Hăng anŭn ñu iâu abih bang mơnuih rai ƀơ̆ng huă. Ñu iâu ƀing Israel hlâo. Samơ̆ ƀing gơñu ƀu gưt ôh, ƀu rai ôh. Ñu pơprăp laih djŏp mơta. Asơi hiam ñam klă. Samơ̆ ƀing gơñu ƀu gưt rai ôh. Yua anŭn yơh Khua Yang Adai laĭ hăng ƀing ding kơna iâu abih bang mơnuih pơkŏn. Iâu djŏp ană djŏp čar pơkŏn dơ̆ng. Tui hăng ta ƀuh laih bruă Khua Yang Adai. Ƀing ta Ama Adai jak rai mơ̆n. Rai ƀơ̆ng huă pơdŏ Ană Ñu pô. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta ƀu hơngah ôh. Ƀu lăng bruă ta yôm hloh ôh. Amăng tơlơi hơdip tŭ ta anai kar kaĭ mơ̆n. Mơnuih iâu ta, jak ta. Ta ƀu hơngah ôh. Ta khŏm nao yơh. Mah gun dŭm pă ăt khŏm nao mơ̆n. Tui anŭn yơh jai đơi Ama Adai iâu jak ƀing ta. Anŭn yơh bruă jơnum hơduah amăng drơi drah Yêsu Khua. Jing bruă Ama Adai iâu ƀing ta nanao. Hăng pơƀuh bruă Ama Adai jak ta ƀơ̆ng huă dŏ mơak hrŏm amăng dêh čar pơtao Adai. Rơkâo Ama Adai Yêsu Khua gum djru alum brơi kơ ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta thâo hluh hăng ƀu hơngah ôh kơ bruă yôm phăn anai. Sơi hiam ñam klă Ama Adai pơprăp laih. Amăng bruă jơnum hơduah ƀu djơ̆ lĕ sơi ñam lŏn tơnah ta ôh, biă dah drơi drah Yêsu Khua pô. Anŭn yơh yôm hloh, kơyua dah hlơi ƀơ̆ng drơi hăng mơñum drah Yêsu Khua, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi pô ƀơ̆ng hăng mơñum drơi drah Yêsu Khua, Yêsu Khua dŏ tŏm pô anŭn, hăng pô anŭn dŏ amăng Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn yơh jing tơlơi hơdip brơi kơ ƀing ta, jing pơmŭt ƀing ta hrŏm mơnuih ƀơi lŏn tơnah, mŭt hrŏm hăng Khua Yang Adai, mŭt hrŏm amăng dêh čar pơtao Adai laih. Yua anŭn yơh, rơkâo brơi kơ ƀing ta, rơkâo brơi kơ ƀing ta thâo pơčrŏng sai, thâo pơprăp hiư̆m pă, kiăng kơ ta hmâo mông tui tơlơi Ama Adai iâu amăng djŏp bruă pơkŏn kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ta dưi hmư̆ Ama Adai iâu, anŭn yơh jing tơlơi mơak kơ ƀing ta. Hăng lơ̆m ta hmư̆ Ama Adai iâu, rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta thâo tui Ama Adai amăng djŏp mơta. Lu mơnuih Ama Adai iâu laih, hăng anŏ ƀing gơñu lui laih abih kiăng kơ tui Yêsu Khua, tui Ama Adai. Anŭn yơh bơni kơ Ama Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta.